Oh, chedon sar si dak ke itum pangdaklo. Lasi dak ke kachedonde pu alam ke abang si vanglo. Pini dak song along TDP pen kechenglo, angdeng tin ha PS angdeng an pen sitame itum dak election campaign committee ta cheng-etlo, dak chief convener pu alangli GS kehai amatlo, lapen co-convener sa do thailo, chingki si patet-etlo, si pini ke dak ke itum ke MP a candidates ke pangdak achatai lo non abang ke lasi nangtum aphan si pini pachini basi dak ke pini kachepon kelang alam ke avelo, kadokave ta ning arong basi pangdaklo, lapen keklem kedam tame lake jakong pan lake do-an lake kengkam kep si jor, tame kengkam kep si lake si jor, lake kesang rang alam si avelo, si one mane tuka body naingan lake body group po lapen yun bek si pasi ta klemponpo. Lapen jasemet abang ke muna pulo, ahokpet abang ke keklem kedam kangtung atum aphan jongsi anghoi along pangnilo pulo tangte, ilitum pon an armu chejeng kore ji, mihem rit mi chekai le kenang masi ave. Jongsi ilitum keklem thekser lapen keklem kangtung aphan le pangnidun pulo tangte, ilitum rat det atum kethur nang kore, kachesong nang kore, raphi pi pon labang ke keklem kangtungte atum si aphong phong ni rat mati. Ladak lo kesung abang ke. Lasi non rat det ta matha nangpo. Jongsi non ephrang abang ke methang methang ahem erit kachelangji aphan si apor chipipo lapen chesong jok to tangji pulo tangte lahelo kejoi nai ke. Keklem kangtung atum aphan, lapen keklem thek aphan jongsi pangnidun koklo pulo tangte, ilitum ke rat atum ke lamthe chipeklang chotlo. Son nangji lapu nangji pu lamthe chipeklang chotlo. Keklem ta itum kinghong kong tente. Dak lasi Karbi Anglong rat det pada chiningrilo. Pini nelitum kapangdak J I Kathar sir, alangli komantu nerni pen keklem kedam kangtung onglo, lapen nelitum ove kimi atum anta batai isi bak hala rat pen kachotoidun halaso anghoi, elected labangso anghoi along pangnidun pen rat aphan keklem kedam kelang kangtung onglo nelitum ta, si non aphong abang ke nelitum ta halaso anghoi along, elected anghoi along, rat pen kangvai halaso jakong lipi aso anghoi along theklongpo lapen J I Kathar sir rat aphan keklempi angthek abang ke theklongvek pusi nelitum ta ningthelo. Lapen itum mathaneng, J I Kathar sir rat aphan keklempi la elected pu anghoi along pen rat aphan keklempi mema helo ma pu pini arni anta Karbi Anglong arat ke pini arni ta chomat longle pinlang. Lasi chomat longle pinlang ke me helo ta itum chini un-elo lagi. Lasi neli kipuji pu abang ke chomat tha labangso asong, lapen labangso asong pen kachotoidun a candidate lo, chomat tha. Chomatlo pulo tangte keho ma kethi ma chinipo lake. Setame chomat me aphrang ke me heno abang ke puri tha pu abang si neli hinter abang ke chiningri ingtunglo. Lapen Karbi Anglong an ke song do-an chomat thailo. Lapen non keklangsak a candidate do-an kehaitang atum aphan chomat thailo. Keho kethi ma lake itum si theklong thailo lake. Si non labangso asong aphan ta aphong aphong lo, rat det aphan ta chiningrilo, chomat tha. Batai si chomat tha. Anlo te nelitum aphan hikdak pusi nangpunon, dongjok pusi nangpunon. Lahelo chiningri abang ke. Si pini non jasemet nelitum APHLC asong pen kepangdak, J I Kathar sir aphan ke kadokave chekroi sar pensi parjaplo, lapen rat det aphan chiningrilo, kapahaivekji aphansi, ya, chiningri thulo thotlo. Kardom.